Ndiraigirwe bakiurania, kipindi gietu ikiriku? Ndiraigirwe bakiurania, kipindi gietu. Haya, ndiraigirwe bakiurania, kipindi. Gakine mwari muthongi wa kuma Nkubu, ikinondoketie kiongo. Woi kiari, turaga ngikurithagiria. Woi kiari, gakine mwari muthongi from Nkubu. Aigua. Che, che. Murio. Mbogo njamaniria na ngutu imwe gaki. Mwari muthongi no kiri bwa kijio. Twacemanirie twitite kwina. Utirie mwe Nkubu igwitwa Riverbank. Ndirakuria riitwa, urambira witagwa Gaki. Turagwitia cai amwe na mandaci, turagwitia cai amwe na mandaci. Aya mwari. Yeah, aigua. Egakine mwari muthongi wa kuma Nkubu, gikinondoketie kiongo. Woi mwari, nturaga ngikurithagiria. Woi kiari, gakine mwari muthongi wa kuma Nkubu. Benso. Iko kitu. Joe. Miles on the bass. Yeah. Nifanye nini nikupate Gaki? Nambari za simu zako hukunipa. Kama siyo penzi, nielezeni jameni yo. Ni miaka 10 bado nakuwaza. Nifanye nini nikupate Gaki? Hata email yako pia hukunipa. Kama siyo penzi, nielezeni jameni yo. Ni miaka 10 bado nakuwaza. Aya, oi kiari, itoi mwari, mbeje kwenu kiari, kiri aciari kiari, twite antu kiari, baria nchenga kiari. Oi kiari, yeah. Yeah. Oi kiari. Oi kiari. Oi kiari. Oi kiari. Twende, twende. Ehe. Katambe, twende, twende. Ehe. Maringo. Rambu, rambu. Mobobia. Ah, oi kiari. Oi kiari. Kethekeni. Engineer. Yeah. Hey. Mobobia. Twende. Kazi kwako Mobobia. Hey. Hey. Iko kitu. I'm telling you. Yeah. Murio Nkanya. Yeah. Aigua, sikia. Miles, twende. Miles on the bass. Miles, twende. Hey. Joe on the rhythm. Joe, twende. Joe, twende. Urigwate au? Benson, the drums. Benson. Tajiri mwenyewe. Benso. Naitwa muziki bila jasho. Hapo sana. Yeah. Wow. Ladies and gentlemen, karibu sana. Yeah. Kiri mubango wendete jwa Cietu Live, eh? Cietu Live. I'm telling you, today is a special edition. Taigua muro ja Januarua. Mure munanku. I'm telling you. Karibu sana bara botwona kuuma ndera rutere rwa nja. And of course today, twina wageni wako na sisi kwa live recording, eh? Sasa nataka pia wapige nduru. Wapi nduru ya wageni wewe? Yeah! Yes, karibuni sana, karibu sana. Na bogaita iratu. Feel at home. Ah, chokia customer. Chokia. Chokia customer. Engineer no karia gwita. Murume. Ah, but I'm telling you, karibuni sana kira baba otwona. And I'm telling you, today is a big, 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 big show. Yeah? Werega kuigwa rwe kunyo ure. Rwe live. Eh? Ebu ane one, two, three, twende pole pole. Eh? Cietu Live. Cietu Live. Ate? Cietu Live. Cietu Live. Wale wanatuona nyumbani. Cietu Live. Wale wako huku. Cietu Live. Kila mtu mahali yako. Cietu Live. Iji Cietu. Cietu Live. I'm telling you. Cietu Live. Cietu Live. Cietu Live. Watu wa Nkubu. Cietu Live. Antu ba Gakoromone. Cietu Live. Bara be Rwongo. Cietu Live. Ba Kianjai. Cietu Live. I'm telling you, one, two, three. Cietu Live. I'm telling you. Hey. Thank you so much. Aka ibandi waga aka. Ai, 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 ai. Ngugi ija nkera buturithia aja butetikia. Nkamba gakauga, "One, two, three, four." Tugatonya kuu. But I'm telling you, it's a, yeah? Hey. Anga, this is what I was lacking. Imagine. Na kama huku kuko hivi, mbinguni kutakuwa aje? Ai, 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 kutakuwa na band kubwa zaidi. Kwa sababu Lakini Benson, mimi dhambi zake sioni kama anaweza enda mbinguni. Oni kwa anto, ndeta kwa Murungu ndakoroka uu. Kuna mahali nikiingia hivi, nipate mtu mwingine nitajua huku ni kwa shaitani. Ukipata nani? Nikipata mtu kaka Mano, Murume. Hata kwa laini ya kuingia mbinguni. Nikikuangalia hivi nione umeingia, nasema, "Ah, kila mtu ataingia." Kila mtu ataingia. Kama yeye ameingia, sisi ni nani? You are safe. But anyway, karibu sana kiri mubango juu wendete. Shukran. Mubango juu murio, mubango juu nkanya juu kuma rutere rwa antu ba kuma rutere rwa Meru. Lakini pia wale wanatuona kutoka tabaka mbalimbali. Don't feel left out. Yani ukaigua tugutete ome, because hata pale kwenye drums, eh? Pale kwenye drums kuna jamaa anaitwa Benso. Yeah. Benso. Benso ametoka kule pande za samaki. Pande za samaki. Usiwahi taka kusumbuka kujua Mjaluo mahali yako. Angalia midomo. Iko nini? Angalia midomo. Kwa sababu ya kusema jina baba. Iko nini? Shida. Ende bara batutega kuma rutere ruria. Keep your comments coming, tukethirwa tukithoma. And of course your requests. Na kiria ukwenda tuchenjia, na kiria ukwenda tuongera. Na ina ringi bwana twire congratulations, tutina allergy. Bado tutayari, no wina allergy, congratulations aja. Utiwe? Utiwe? Kinya Joe. Joe. Joe, nije Joe iba wewe. Joe betwa Beard Gang. Beard Gang. Ondo kula Big G hivi. Hapo ulizwa, naitwa Joe. Bikers, eh? Naitwa Joe. Na ako na bike. Zile na ako na kibike kubwa. Yeah. Hao ndo, hao, unajua ni vibaya sana ukuwe na ndevu kama hii. Alafu ukuwe na sauti kama ya hivi. Unapata msee anakaa hivi, anasema, "Saseni." Ah, ah. Hapana. Akathukia. Ndienda kimbezi. Tigwa Joe. Ndege iria ikuruka ira ndicuru. Ndege witherere ndicuru. Imwitio. Imwitio. Na kawaida. Acio imwitio. Ko ina namba imwe. Imite Mombasa. Amekarerete au thai. But anyway, for those of you bara botwona, keep your requests coming, your comments coming. Absolutely. Yes, and we are happy. Bara bethetwe bena atwe kuma season 1. Tuthithitie nandi twi episode 8, eh? Ntije ni uria Kome no twi 8. Kome twi 8? Yeah, we are 8, eh? Kome gokira kwaria. But bara bonthe betwe bena atwe, Murungu sana abutharime mwanka nguku cia neighbor irekie nkara kwenu. Kabisa, kabisa. Yes. Na bete na mbere gu sanitize, gu keep social distance. Gu keep social distance, na uvae bakora. Ina wikiri yako. Bakora? Tutu twaku twa turigi. Tunengere mutaratara nandi. Mutaratara. What do you expect today? Today we are expecting lots of music. Lots of music. Of course. Yes, na tukethwa nkibweja inani, comedy. Lots of comedy. Of course. And itukwendira gutwitana one or two, three things, either nkuagaya, witagwa atia? Imbiere nkugite, imbiere ngucite nkau. Wije kwi makosa jangi uthithagia? Witaipa ara gi poster, ukauga music, ugacoka ukandika ngono. Antu ba Mombasa baithira bacieterete o gintu kingi. Wakiona ngono, wanajua, we! Na ba Timothy Ntere untu. Ngono, wale ambao wanatuona kutoka pande za Mombasani. Ngono cha karaja. Ngono ni story. Story. Kwetu tunaziita ngono. Cha karaja. Yes, yes, yes. Umeona, uracemania na eko bairi begenda gwifanya ro umite Mombasa. Kaigua, "Ah, mam," ari bethero be antu ba kuma ri, Majengo, mjini, na Meru. Barandi bakwenda gwifanya ro baumite Mombasa. "Ah, mama Hamisi, umeona venye Hamisi alimpiga Juma?" Sema, "Ah, niliona alimshika nkingo akamrusha ntakene." Nkundi nazo, nkundi, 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 nkundi. Kana ukethira mwiku aifanyite Muislamu. Akerwa, "Assalamu alaikum." Kauga, "Eh, alaikum Waithiramu." Alimshika nkingo akamrusha ntakene. Alimshika nkingo akamrusha ntakene. Nkundi nazo, nkundi, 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 nkundi. Ni watu walimutigania. Ngoka atigania. Ngotigania. Na kwina maritwa jangi ja Kimiru, jakanganya ina Swahili baba. There's a time I was in high school, na twerwa tuturie maru. Mwarimu atwira tuturie maru neta. Ndio. Agwita ri, kiongozi ungi ukuma Mombasa ri, ataturie maru. Ni atia? Nontu naigagua naja miangata e maru, naigagua murimo. Nandi akeja mwarimu amuria, "Nilikwambia upige magoti. Mbona hujakaa?" Anamwambia, "Mwalimu, nitakaa." Akiona nandi ariagua, "Nitakaa." "Mwalimu, nitakaa." "Umbita ntaka we." "Mwalimu, nitakaa." "Umbita ntaka we." Lakini anamaanisha, "Nitakaa." Mwalimu, nitakaa. Nitakaa. Ni mwalimu arigwa ntaka? Arigwa ntaka. Aba kiroko na njothi. Kiongozi aurire mwanka metho. Kana ningi mwiji aurwe, etagwa, "Haki ya Mungu, nimepigwa mpaka nikachoka." Oragi, oragi anunka. Nandi, kuna majina pia zinakanganya, lakini abo kamenya Kimiru. We have no option. Kabisa. Yes. But anyway, nkethira mbijite na kastori au nandi uga after karwimbo, mbijite na karugono kau na kastori kau ka Kimiru nandi kau. Yes. Curfew igwikitie atia? Curfew? Thaa 3. Irio. Kijani. Kabisa. Yeah, but it's alarming because antu ibararugurirwe. Indi kurugurirwa ti kumaanisha guti corona. We! Have you seen the cases? Tiga bwana. Mainda. Mainda. Na mainda. Na mainda. No mwanka twimenyere kamana. Atukaimenyera. Ii. Na baria bautegera mubango juju itukara twibwira irio bibiega bia mwiri, healthy foods to eat, eh? Healthy foods to eat. Last time ituraria gacuru, narua tuteja na bia kuria. Antu indi itugwitikia bukaria story. Kome tugakundua ndawa, tia tuire Kome. Kome akirite kwaria. Twakundua. Anwe Sonko. But anyway, turiuga antu bakare bado be sanitizer. Kabisa. They keep good social distance. Na kara ukiragia njara kiongozi. Kabisa. Kara ukiragia njara, ntikwenda kuuga mwiri nontu nga affect antu babaingi ja Kirimi. Kirimi uriku? Kirimi Eutychus. Oh, Yuti? Kirimi, ai, ai, ai. Kwanza mwireje. Ugo Yuti kwanza nibatere kwithirwa ukija watuthekia. Atuthekia. Si ndio? Mwambie akuje. Tutaongea na yeye. Tuone venye tutaona. Yeah, but in the meantime, lots of music, eh? Ntikwenda kwaria muno, ngitukia banda aja, ntikwenda kugwithia timu iji yonthe nontu bwa muntu umwe. Oh, Eutychus? Ari. Baba nandi bantegete nontu ibeterete rwimbo. Ntikwenda gwika muno ngono cia marimu aja. Inkwenda tutonya moja kwa moja kwenye nyimbo. Bara bo tutakumanja, keep your comments coming and your requests coming. Twakara tukithoma kenda tumenya biria bukwenda. Na pia wale wako hapa hivi. Burigo ata viongozi? Ibwageri? Inkwenda uria buthongi umbankire ukiri. Na bagire bagatwa freestyle topic tu. Batwa freestyle. Nandi kara ibugithugania ga topic karia bukwenda bwinirwa. Jo, tiangere. Na bukare bukimenya na viongozi nontu ri, antu jayo igagua muntu akiuga, "Bwana asifiwe." Amen. Bwana asifiwe tena. Amen tena. Kwa majina naitwa Kendi, lakini kama uko endo unaweza niita Ke. Nilikuwa nimeenda Seattle Live, nikakaa karibu na hii jamaa, akaniambia hi, nikamwambia very hi, na sasa ndio tuko hapa tunafanya murano. Bwana asifiwe. You never know. Ina bara bare anja, share, tag, subscribe. Kenda nandi bara, no, auge comments, no andike ngoja kiongozi, tukundirwe ndawa, ngoja, ala, ngoja. Ala, ala. Corona ititwona nandi riu, Bwana asifiwe. Ndakwira Fair Acres, Fair Acres nabo bakiandika wita ibategete. Chebet. Chebet, Chebet inagwikira sumu, sumu oni nkanyua. Kongoi missing. Kabisa. Nandi. Chamuge, Kongoi ni gani? Si ni Chamuge? Kongoi ni, Chamuge ni tofauti. Oh. Yes. Thank you so much. Ibwaga itu Fair Acres batikwenda tugwatwa iga pio. Yes. Nontu banya mpio ingi itura ndende iji. Asante sana, nukaringa ngite. Aya. So, itutonya rwimbone kenda nani mpumba gwithirwa ngiceregia kiaga bibi aretwa na aja bakina. Boyo ukimenya uthuganie inyomora. Iyo irawa. Imbije uruko. Iyo irawa opportunity, opportunity comes once in a lifetime. Boyo uke. Boyo uke. Wow. Ukathugania ibiro ukuthugania ibiro ukuthugania. Jo. Tararan, tan, tan, aki napenda hiyo wimbo. Yeah. Twite jo, twende jo. Ngoja. Hapo sana. Anzieni. Hata sitajaza gitaa, nitawaharibia. Hey, Miles. Igora Miles ako mpaka. Ni atia ngitikia, ni atia ngitikia, hey. Ni atia ngitikia nkanora, na mutano bakanora, tugacemanagia kiarago, tukoranagia ukuru bwa njau. Hey, hey. Ukuru bwa njau. Tukoranagia mbio, tukoranagia ukuru bwa njau. Hey, hey. Ukuru bwa njau. Bukarina, bukarinde kiarago, yeah. Bukarinde kiarago, yeah. Aigo rwimbo. Jo. Urathanga cietu, urathanga cietu ndio. Mpuma nyomba nti nku, karinga nturinde kiarago, akaithairwe ni akana arume. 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 Gikuu kia ntwanga chaine kiari na murio ja nyama. Akuire agwete nchengerio. Na njara ya kimotho iri iguru. Yehe. Na njara ya kimotho iri iguru. Erena, na njara ya kimotho iri iguru. Yehe. Na njara ya kimotho iri iguru. Agwete mbio. Agwete nchengerio. Kwire. Agwete nchengerio. Nchengerio nayo niyo. Nekomata eria, eria, jojo. Nekomata eria, eria. Hey. Mukate mwende, mukate mwende ta njau. Ende muromba, uchura akambata. Uchura akambata. Niki? Agampumariria mbio. Mukongororo rima. Teka umite mundene. Agampumariria mbio. Mukongororo rima. Nagwe. Teka umite mundene. Aigua rumba. Eh? Aigua. Hey. Lopeto ya Meru. Kabisa. Ai Meru turi. Eh? Iki Meru wake aigua. Sikia. Eh. Benso. Tut. Miles. Nasalimia ndugu yangu engineer akiwa pande za Fair Acres. Etera kidogo Benso, etera kidogo. Relax. Relax Benso. Hey. Wona ciitite. Wona ciitite na njira. Ti cionthe ngurwa ina njau. Yeah. Ngurwa ina njau. Kuri iriku? Cakabake kanyoro. Cakabake kanyoro. Ena iriku? Ciangwatira nkejira. Ngwatira nkejira. Ngai iraura. Murubara, Ngai iraura. Murubara, gwatoku, ndinokwa, gwatoku. Ndinokwa. Waito na kurema, ukururie na nthi, keke na kurema, ukururie na nthi. Ndaira nku na mugongo ikarema. Ndaira nku na mugongo ikarema. Ndaira nku na mugongo ikarema. Iu ingakua ngwete. Iu ingakua ngwete. Iu ingakua ngwete. Iu ingakua ngwete. Ndaira nku na mugongo ikarema, ngakua ngwete. Ngwato kugwe. Iu ingakua ngwete. Ndaira nku na mugongo ikarema, ngakua ngwete. Ngwato kugwe. Iu ingakua ngwete. Ndaira nku na mugongo ikarema, ngakua ngwete. Ngwato kugwe. Yeah. Twende, twende, twende. Iu ingakua ngwete. Twine, twine. Iu ingakua ngwete. Twi, twi, twi. Yes. Iu ingakua ngwete. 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 One, two, three, wacha hiyo maneno. Hey. Kiongozi, mbejire kurutira? Ndakwira kiongozi, anga indawa waga. Ai, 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 kwanza nandi. Kumbe ni ndawa unakosanga. Kwa hiyo ukona bia kuria no wine. Uganchambia gwe. Kaba kani irio kaga. Nyua biro kunywa ukiri. Tiji mbio nchambiria. Ndakwira menyo narua restuka. Kwambia uria microphone ya kamani ka. Nije ntithora menyere tinto bi. Biriku? Bi. Wacha nikule kesi baadaye. Ante ukuria. Kwiro ndathoma mauku ja, ndathoma ringi ritawa Bible riauga, "Watandaa meza mbele ya adui zangu." Mbitireia ndui nti metha. Ti metha na bia kunywa bieo. But anyway, ladies and gentlemen, bado, imagine ni intro. Na tukianza nje. Eh? Imagine. Nte nawe bure. Wi mulon. Ndakwira ndekira gaka yura ndaigua. Ndamira ndaigua mwanka nkoro ikithara. Wow. Thanks so much, Fair Acres, eh? Ay, ay, ay. Thank you so much. Fair Acres nande boro tinka tinka. Nande. Kanyamu ka bambikira bwega kenda mbininia ruji. Ikira ruuji, ikira ndawa ku alafu inainia. Oh. Kana ukure rume uruminye ku. Ugo wi high school uragura Blue Band. Alafu? Ikuthira ri? Nate uthithirie. Nontu utiumba gukuna Blue Band ithira mukebene. Imuthera wikaira ndene mukebe. Ukajorera ku jwetheraia. Ici itawa life hacks. Ngagwita na kaora kaora nontu, you know you and Ngonos. Ogos. Ogos, huyu jamaa anaongea mbaya. Ile tabia ulikuwa nayo high school ya mkebe ya Blue Band. Sijasikia hiyo. Blue Band ikiisha. Yes. Nakumbuka ulikuwa unafanyaje? Sasa sisi huwezi maliza Blue Band huko ndani. Yes. Unarusa, unaweka githeri ndani. Unaweka githeri ndani huko ndani. Inachemkia ndani na moto. Unaipigisha raundi huko, inatoka ikiwa fried. Marinated muthere. Blue banded. Blue banded muthere. Very nice. Hizi ni zile vitu utaifunzwa, utafunziwa hapa tu Cietu Live. Pole pole tu. Yes. Ndakwira. Yes. Yes. Mbeterete rugoro ruu. Nandi? Cha mubira ukona. Tera nontu wina mpuyu ukome. Anenkeri ikuria kwa ntigire are. Nenkeri ikuria nkwoni. Nandi? Kuri tukuga. Thank you, thank you. Kome orobua. Ewe, jiro thoma aja wachoa. Ote, ndakwirire gi creatives kana bantu baba bathindika into creative. Ino uketa ukaia iuku riria riawira comedy. Utikio umba kuelewa au. Utitethia rio. Nthomera au ndona mwiji, mwiji. Ndacira mwiji, mwiji mbiathithia. Ari murume kiama kia biiji. Oh, kiama kia biiji. Ii. Ndachuria guku ndo form association ya biiji uti utwira kana. Ari. Na tabara baringire tumeja sombeke kia ngari. Bakirima. Nandi? Yeah. Ari, on a very serious coin. Okay, no. Very serious check. Okay. On a serious note. Nankare nthiguru bwega. Nandi? Menya biiji, I mean, nthaka gi Kimiru. Twethira twijura mutaratara jwa nthaka jwethirwa jukari. Nandi, nda prepare tu notes twakwa twa narua bwega ma. Mantu ja kiama kia biiji. Uria biiji bitagwa Gaturi. Na Kigumi. Ndatigirwa au. Nukwona au bibi bionthe ndagweta. Ntiumba kuuga nkuruki uu nontu ndejire umenya biiji biaria siri nya nkuruki ya nthaka. Ai, sana. Sana. Nontu nyokoria mutegeri wa TV iji. Atikwira mantu ja kiama kia biiji. Ikwonera mpandikire mantu ja kiama kia biiji na ndathiriria au. Uri uria mbiji kiama kia biiji. Yukari complete. Uria mbiji kiama kia biiji. Kiari ya Unity, December-ne. Ii. Nontu bwa Christmas thigunku. Christmas thigunku. Au iyo bari na kanya gochagura treasurer. Nontu bwa mbecha iria bakaewa ii. Bakiuthurania ii. Ii. Bakiuthurania mbecha iria ciothiuruka. That is when imbiji bari au. Otherwise ntimenyerie muntu auma nchuna atuika mwiji. Bas. Na tutiuga. Since nobody knows. Menya nkarire untu uru ndatega. Ndatega, ndatega, ndona arima. Inkwigua bona Kirima akiuga naiji. Mantu ja naiji, naiji duration. Ntekuri engineer. Kwi no waigua nyantu bakidiscuss mantu ja kiama kia biiji. Biamba gwitwa ngie kigiri. Na ingie tonawa. Nandi, ikio tumi ngukwira atiri. Mantu jonthe ja biiji, jatijikene. Indi mantu ja nthaka menya biiji biatano nandi au, tumenya nthaka igutanwa. Niu nandi kwenderea uu. Indi mbere nthaka itanwa, biiji bieberi, biika siri ukabiona aria. Na niu mbiga uti gwika siri ya mwiji no mwa guta siri nontu gikauga. Nandi uraigua mantu ja ngie kigiri? Uraigua mantu ja ngie iu? Ari ntamimenya. Aki igumi kio? Inakio. Agaturi? Inako. Indi arabu, biiji, biiji. Tiga. Biiji, biiji. Biiji, biiji. Nandi, nontu nandi nkwandikite uu na ndathiria. Na ntikwira inya ni mantu umenye jaja, uni, inya uni mwiri, ntiuga. Mwiri na jojo wakwa mbitho ndina arama ijiri. Engie kigiri. Na kwi arama ingi mbitho ndina ya jojo. Arama ya mbwira na aria mbumite. Uramenya wiyite chapati ni aria muro special. Nkuruki onenkeri nyakwe. Nkuruki onenkeri nyakwe. Ii. Nandi afu uramenya chapati ikoma yuma nkuruki ya kibanga. Nandi, nandi ndeta ndamama nkirija chapati. Kinusu kiang'anire aja, arama itathira. Mwanka nario ndi arama chapati. Ukenda nkwa story, ringi twaruga chapati na nti ndi mwiji. Story witibwira aja. Nandi. Nandi. Indi ndabwire tips cia bieji. Ukenda gukara bwega bieji. Kara ukiringa mwiji. Anytime. Mwiji atiendaa kuthira ndagika 30 atiringi. Nontu ino kamwithira mami. Muthandure. Arirota buthuku. Mantu ja mai meya. Ino kethira akithuganagia. Ethugania gintu gikithuku. Nandi, tumenye ima. Mwiji nandi beta kirasine gia CRE. Bathoma. Ntije mwarimu athomere ibuku riku? We, ii nukwona au Bible gatigati ga page ya mbere na ya mwisho? Ii. Mwarimu akathoma akauga, na ja uria kwaandiki maandikone, bieji, bieji Nakuru bitiona unene bwa iguru. Nandi mwiji uju akwana, bakiromba utuku, mwiji erwa arombithie biakuria. Bakaromba, "Murungu Baba, itukuromba utharime biakuria bibi bia mbere yetu." Murungu inkuromba uni ukanjukia. Nontu imbiji unjukia ngeteca mariro. Na itikwenda gwakwa nontu Ntakinya stage. Ntakinyira au, ntakinyira stage iu, ntikwenda gwakwa. I baba. Nandi mwiji nari a stress bwana. Aistukari, nate okupa mawira. Mawira wetu. Because, out of my own research, indi ya research ya maritwa. Bieji bionthe bietawa Kirimi. Mawira. Akirima? Ibiaremi. Uria kumbikika. Kiongozi ibiaremi kwanza Mawira. Akirima uju uria? Mawira ibaremi moja special. Na ndoria mantu a kanisa ndarikana tweta na Mawira kanisene. Mawira uriku? Mawira ungi nandi. Oh, ndiuga nontu bieji. Mwari. Ti Mawira wenu. Nontu uni mbiji ndi mwiji Mawira nari nthaka nkuru sana. Nandi? Nya nagurene. Nagurene. Ii, murume. Nandi Mawira uju Nyani. Atagwira gwa iri. Ka duration ka pastor akiunjaia, akiaraia agatigaga space aja gatigati. Mawira aratiga kanya kau akauga uria akwenda. Ibiendaga, pastor iburi akauga, kwendaga. "Menya, ndiuga twinthe twake kanisa." Nijaga kira kira au. Mawira akauga, "Utija mabati." Akauga, "Na ikio nkuuga, antu bairire." Akauga, "Anja nagwe na kiu." Atendaga kwigua ka duration ka pastor akira. Ari. Akamwanzira ko. Akonjoriria. Akonjoriria. Mwije muturiku. Ikio nandi wona ibieji bina bia matari muno. Biama biu, ibio batirire ati bichenjwe bituike ri, political parties. Nontu uti muntu umba na asiri ja iu. Ina Tangatanga itiumba, ina Jubilee itiumba. Eh? Pum, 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 pum. Aigua u? Eh? Uriko atia u? Karithim. Next show tunapiga kama tumesimama. Eh? Undi kwamenya na kumpeta ruta rwa kusimama. Iyo tumba kuria na Kimiru. Aigua? Mbiti cia rinya rimwe gwacio muthinja. Mbiti cia rinya rimwe ni gwacio muthinja. Simioni na Nduru ni bacio muthinja. Simioni na Nduru ni bacio muthinja. Woo! Simioni na Nduru twetire kugambia. Ati? Simioni na Nduru twetire kugambia. Tureta kugambia kwa baraeri. Tureta kugambia. Nkurumbia kwa baraeri, Ngai iraura turarara, Ngai iraura turarara. Waciore twarere kamuthetune, waciore twarere kamuthetune, nkonkoni na nyenje irona rigu, nkonkoni na nyenje irona rigu. Na gwa kiarukiri turairingaringa tiri, na gwa kiarukiri turairingaringa tiri, watwona njirene no ta bangi, watwona njirene no ta bangi. Hey, Gigi! Nakusikia? Hey! Mbiti cia irinya rimwe gwacio muthinja, mbiti cia irinya rimwe ni gwacio muthinja, Simioni na Nduru ni bacio muthinja, Simioni na Nduru ni bacio muthinja. Simioni na Nduru twetire kugambia, Simioni na Nduru twetire kugambia, tureta kugambia kwa baraeri, tureta kugambia kwa baraeri, Ngai iraura turarara. Ngai iraura turarara, turatandikirwa kamuthetune, turatandikirwa kamuthetune, nkonkoni na nyenje irona rigu, nkonkoni na nyenje irona rigu. Joe! Tena Joe! Iji na ichietagwa odi dance. Iriku iu? Ingagwitana ri? One nara ngagwikia tuinere cio. Atorua. Togaturia. Janangi tora Saturday. Ti maruru ni uchamba. Waciore twarere kamuthetune, waciore twarere kamuthetune, na gwa kiarukiri turairingaringa tiri, na gwa kiarukiri turairingaringa tiri, watwona njirene no ta bangi, watwona njirene no ta bangi. Twende juu. Safi. Mwariraeria mamagira, mwariraeria mamagira, mwariraeria mamagira, mwariraeria mamagira, mwariraeria mamagira. John, nipe hiyo tena bwana. Ai, ai, ai. Aigua nkanya. Aigua. Aigua. Eh? Eso. Noma. Mwariraeria mamagira. Mwariraeria mamagira. Mwariraeria mamagira migamba. Mwariraeria mamagira migamba. Mwariraeria mamagira. Mwariraeria mamagira. Mwariraeria mamagira. Mwariraeria. Aki ya nani? I'm telling you. Aki yau. Sauti inaweza toa mtu pangani. Joe, Joe inaoitaka u. Joe, ambia tena Joe. Wewe wacha hiyo maneno, haki ya Mungu. Hebu tena, hebu, hebu. Twende. Aigua. Haki ya Mungu. Ai, ai, ai. Ai. Achilia, achilia, achilia. Hey! Haki ya Mungu. Ibathari bara betikia thoneki. Iko sambamba kabisa. Yes. Don't joke. Nakwambia mwanka ndigwa nyangiri na aja. Hiyo ndio akina Johnson anasemaga mabera inya kabisa. Ungewachi bwana. Wanasema not a drama. Chief executive, sound producer. Ujaruo ni speaker. Timu niko na nande bwana. Ati uliniambia Mumairu anaongea Kimombasa aje? Ati alikuja, Kimombasa. Ati alikuja Alimshika nkingo. Takena ni aje. Anyway, ibatharimi bara bejete kimubango juju jwetu jwa Cietu Live. Nontu bakatheka na nontu bakethira bakatheka. Na bakanaka. By the way, kwa sababu ya, we have one big fan, yes, wa Cietu Live. Anaitwa Ochikwaja. Ochikwaja, Ochikwaja. Ochi. Msalimia na Ochi tulikuwa na ile kiatho ya country. Country huko. Ochi. Msalimia na Kijaluo, mwambie. Ngoja. Hata alikuwa na rafiki ya huyu. Ochi ni Jaluo ama ni Meru? Ochi ni Jaluo Meru. American ama Luopian, inaweza kuwa mbili. Is a Luopian Jaluo. Is a Luocan. Erokamano Ochi Jakure. Yes. Ochi, karibu sana. Wawinjo ni ihero ciana, ai, Cietu Live. Live. Hey. Onge wach wan ka. Pogore, pogore. Karibu, karibu. Erokamano kuom, Ekamano. Kama mbije? Hapana. Erokamano means asante. Ah, na kamano kwetu ni kamano. Mimi. Kuom bedo fan. Oh, bas. Tunaona tuko karibu, hatuko mbali. Kwetu kamano ni mimi. Oh. Ndio erokamano ni asante. Nimekuja aje kwenu? Inasemekana kwa lugha kwamba unapatikana kwa misamiati na ngeli za Kijaluo. Na ndiri? Yes. Hiyo vile my friend, the sound producer. Etagwa atia? Officio. Chief Not drama. Executive. Yes. Sound producer. Yes. Not a drama. Not a drama. And when you're drumming, you're drumming with a coat. Hey, hata ndio mwenye band. Yeah. Sasa unajua huwa wana shraba, marito jaraba tendete. Yeah. Huwezi sikia ameng'oa jina kama Mashidish. Ati Mashidish. Ati hiyo inaitwa Mashidish? Hapana. Lakini utasikia ameng'oa jina yenye hapendi. Ati niko na sida. Lakini ni Mercedes. Niko na sida. Mercedes leo imebaki Mercedes. Mercedes. iPhone. iPhone. Itel. Oh, Itel sio yao. Ah, si yao. Hapo umenoa. Ni yao, lakini unajua kuna time walikuwa wameenda hivi wakaresist. Now, Yeah. Before I bring this to a landing, Yeah. Mantu jairi. Of course, rumwe rwimbo. Tukwona TV na antu baking'ang'ana bauga anga MCA uju wa, ni Athiru Gaiti? Kai Athiru Ruine? Athiru Ruine. Akiuga nandi anga antu ba Athiru, bara barage Kimenti, bo bonekana baichanuka. Na mantu ta jaria. Nandi ndarikana ntuku ingi twaragia na muchoro okwa wa kuma aja Gaitia. Yeah. Aba Tharaka. Twaria noe, arenda kumbarira Kimenti. Nandi menya mbarire Kimenti, uni ntithoma Kitharaka, na nya nkwenda umenya Kitharaka. Yeah. Ndamwira mbokire. Ugokaria Kitharaka, uni mbarie Kimenti. Kenda nya nimenya Kitharaka. Yeah. Nontu waria giakwa, ni ntimenya giaku. Ima. Na ndaria giaku, utimenya giakwa. Kwou muntu ona arie kiawe. Nandi story iji, long story short, Yeah. uni mburitue. Mumiru aria ari. Arethirwa ari Muimenti, Mutigania, Mumwimbi, Musuka. O kuma aria Nthemere, kana ni Mutharaka. Mwegoji. Ii. Kana i Mwigembe, Muimenti. Mutigania, bonthe. O muntu narie kiawe. Kionthe ginkanya. Ndukumenya niki? Na iji cionthe icietu. Indiomi cietu cionthe. Bwana. Na gutire bati kuragwa. In favor of the other one. Sure. Ari, kunyenia mpongere sauti yakwa mbuge, o muntu narie kiawe. Na guti kiria kinene inkurukie kingi. Nontu uria ndaugire kairi, guti muntu inya umwe wacagura kana uga naciarwe Mutigania, naciarwe Muimenti, naciarwe Mumiru, ana ka aciarwe Muiku, Musomali, Muturukana, abana. Ari uri, kenera giaku. Ima. Ama namna gani ugwe? Ni ukweli, ni ukweli. Nontu ntukwona kubatire kwithwa na debate. Nontu tuga ngai iji nio superior nkuruki iria ingi. Guti superior nkuruki ya ingi. Abana. Twinthe turi Amiru. Si ndio? Sisi wote ni Wameru. Twi kathetine kamwe. Twi kathetine kamwe. Ina baria boringwa mpio ndere botimao. Sote. Sote. Na bangi banyunya chai na nyomwara iriko. Kwanza kuria ndabathithitie. Na banyunya mandazi jana rumu. Ii. Wagua. Kindazi kingi kethagwa kario best yo. Ndabwire story yakio. Si ndio? Na aria angi mwanka na aria gaiti muria mburaga. Muthetha kau. Ii. O muntu narie kiawe. Narie kiawe. Hakuna ile kuba kushinda ingine. Yes, na next time twachokera session, segment ile ya irio kairi. Ya irio? Ii. Na ata wona? Irio bia Kimiru. Nduje twari na uchuru aki. Ingo ninakwira antu story ya irio, irio bingi bietagwa mix yote, no bije? Yetagwa stage yote. Mix yote no bije? Benso. Unakumbuka KM? Hey, pale unasema chapati 1.5 na stage yote. Hizo stage yote. Stage yote. Wekairwa mung'au, maragwe. Yes. Cabbage. Ndengu. Ndengu. Sukuma. Sukuma wiki. Nyama. Nyama. Na nini ingine? Matumbo. Matumbo. Pale BNB, si ndio? Na chapati inatoshana na masikio ya ndovu. Wololo, chapati ingine. Sasa ukale 1.5. Sasa ulikuwa unasema hiyo 1.5 na chapati yote. Sasa hizo 1.5 ni chapati moja na nusu. Sasa hizo HELB iko hapa. Ai, my friend, thousands, thousands, million thousands. Anyway, thank you so much. Fanya ya mwisho. Ki bara bethetwe betuna ki gipindi giki gitu. Tugisaina gauti tukite kamucii tu. Ki bara bena aria nja, bara bari rutere rwa YouTube, ndibwira kindly, ina bara botwona live, tonya aria Facebook, kindly share. Na bara bejire? Share, share, bara bayotonya YouTube, subscribe, na eta bangi, twine cietu. Wite kiri page ya MC Ichi the Man. Kana Ichi the Man. Ichi the Man. Like. Like. Na share page ira kia achore baku. Share kia achore baku. Pale Instagram, umbithire mbitwa Mwobobi_TRHK. TRHK. TRHK, Real Housewives of Kawangware. Wete ndauga. Utiumba. Mau. Na uju, kaba kathingate Instagram bwana. Instagram ndena, wako na followers. 1500 followers. Oko, me, I have 7000, I'm heading to 10,000. Yote ngaire bamwe. Kwa hiyo tukathithia, tuingie pale, vamia hiyo page yake, drrrr. Watu wakuwe pale. And I would like to thank wenye wako kule pande. Ba engineer! Engineer! Gigi! Watu wa nyumbani, eh? Nkiro! Nthaka cia Mwathani turombe. Nthaka cia Mwathani igaturombe. Iromba Mwathani, iromba, iromba Baba. Aitu ntiraigua rukemi igaturombe. Iromba Mwathani. Uitu iromba Baba, iromba Mwathani. Uitu ni mbi igukirirwa igaturombe, iromba Mwathani. Uitu iromba Baba, iromba Mwathani. Uitu nketheria bau bonthe igaturombe. Iromba Mwathani. Iromba, iromba Baba, iromba Mwathani. Uitu nthaka ni kurure igaturombe, iromba Mwathani. Uitu iromba Baba, iromba Mwathani. Aitu ntiraigua rukemi igaturombe itu, romba Mwathani, iromba, iromba Baba, romba Mwathani. Aitu twambiritie thuci igaturombe, romba Mwathani, iromba, iromba Baba, romba Mwathani. Engineer. Haya. Okay. Nande engineer nontu yaja ndenda tega kamera iji. Na bara OGG, tega kamera iji na ubere bara bena aria uria. Cietu live. Twine cietu. Tugwiritie mono nontu bwana Kamanu nejire aja nture iji. Na natugwiritie. Kirindi giki kionthe bukwona na aja baba bonthe, na kinya baria bena aria nyuma, Kamanu natugwiritie mono. Na tukeja antu betu ba MPG. Nontu nagukiria mugongo jwetu jwa Miru. Ibwega. Na nakwina bwega. Ima. Ndwimbo ciina ntumiri. Na ciina heshima. Ima. Na antu betu ba MPG. Bakethia bonthe? Inkubukethia bwinthe butongeretwe i patron. Ii. Na patron igwe nwiji uria tukugite. Nontu itukugite tukirie mukuru uju. Imbiji uri njirene nwijite. Inya Bakilemi. Na Bakilemi, Kiburi. Bakiburi. Bakaome. Ba Doctor Kanyiri nyethera irongo. Doctor Kanyiri na au uri rwongo tukwene mono. Kabisa. Tukwene mono. Ii. Inya ngero eku ni ikinyire. Kabisa. Ii, tukwene sana na inya ntumwa eku ni ikinyire. We are very happy, bakina Alfi, Bario. Inya Martin Kiogora agutuma ntumwa o aja thaa iji. Na itugwiritue mono. Kwou, na inya Doctor Kiremi Mwiria. Ii. Ari aja inya ethira na aramwe ri gukinya. Inya no MPG. Turi amwe na, uga twa MPG murume. Arafu indi? Amiru bonthe uga tiku bari. Akuru, akuru. Ii, akuru batikeja kuria nana au. Ii. Na au ni akuru aki. Kabisa. Na turi o ndene mono. Ibwega. Ii. Na baria bari YouTube, kethira uritwona kuma YouTube. Ii. Inya ka button kau ga subscribe. Subscribe. Ii. Subscribe. Yes. Na ukaigua nthoni gushare Kimiru, Kimiru igitambe, igitambe, ii, igitambe, igitambe buru. Kabisa. Ii. Njinji yo kari prefect rutere rwa nderea. Ii, ni kirindi kira kionthe kibiri na yo kari prefect. Bakaringa. Uria utikuina, ii, yo kumumaragia. Na nkibarikanagia. Uria ukuina mono amukurukia VIP. Na nkibarikanagia. Na nkibarikanagia. Ii. Curfew i thaa 3. Ii. Kwou twikinye thaa 2:30. Ii. Tume. Bane. Nyumbani. Ba, ini nkubategera. Ibwega. Inya Gigi. Ipambiria ubera biu bagwitia bagetia kairi. Ii, tigana ndi betaitie. Ii. Kirindi kira kiujuria aria. Bas. Baria bangi bari aria. Ndio. Itubwene. Ibwega. Na abu inya bu tubwene mono. Ii. Uga Thank you. Ii. Thank you so much, Thank you sana, Gigi. Gigi. Cheers. Turikiria kau ni turombe. Turombe. Ii. Ii. Ii, turombe. Twende. Thaka cia Mwathani igaturombe. Iromba Mwathani, iromba. Iromba Baba, iromba Mwathani. Aitu ni mbi igukirirwa igaturombe. Iromba Mwathani, iromba. Iromba Baba, iromba Mwathani. Waitu twambiritie thuchi igaturombe. Iromba Mwathani, iromba. Waitu iromba Baba, iromba Mwathani. Na itharima MPG igaturombe, iromba Mwathani. Aitu iromba Baba. Aitu natwi twi Amiru ibugukethua i, iromba Mwathani. Waitu iromba Baba, iromba Mwathani. Waitu tharima injinia igaturombe, iromba Mwathani. Waitu iromba Baba, iromba Mwathani. Waitu na mwekuru wawe igaturombe itu, iromba Mwathani.